apa ada pada lagu dan nyanyian. Kalau di radio hanya ada lagu 24 jam sehari, tiada yang lain didengari kecuali lagu. Kalau di bulan puasa pun bila ada permintaan di radio, bukan doa yang di pohon tapi lagu juga. Kita dengar lagu di banyak tempat, supermarket, kedai, jualan pakaian, majlis kahwin, di mana-mana orang berkumpul pasti ada lagu dimainkan. Karena ini bahkan setiap zikir dan wirid pun telah dilakukan di radio dan dijual sebagai nasyid. Bahkan setiap handphone pun ada deringnya lagu. Selawat Rasul pun dah dilagukan. Selain saya, apa mendapat syarat tentang lagu? Bentuk yang mana yang dibolehkan? Bulan muda ini merasa Islam ini terlalu tersekat. Kumpulan yang gemar nasyid kata lagu itu boleh diguna sebagai sarana dakwah. Di dalam Al-Quran surah Luqman ayat yang ke-6 di dalam Al-Quran surah Luqman ayat yang ke-6 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa minan nasi may yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adzabun muhin. Dan sebagian manusia ada yang menjual belikan atau menukar lahwal hadith, percakapan yang lagha, sia-sia, dengan tujuan bagi menyesatkan yakni orang lain daripada jalan Allah tanpa ilmu pengetahuan, dan menjadikannya jalan Allah itu sebagai ejekan, bahan olok-olok. Orang-orang itu bagi mereka azab yang sangat menghinakan. Ibnu Jarir, Ibnu Katsir maksud saya, di dalam tafsirnya ketika menguraikan ayat ini, beliau mengutip daripada apa yang dikatakan oleh Ibnu Jarir At-Tabari dalam satu riwayat daripada Yunus bin Abdul A'la, dapat hadis daripada Ibnu Wahab, terima hadis daripada Yazid bin Yunus, dapat hadis daripada Abi Sakhrah dan daripada Abi Muawiyah Al-Bajali, daripada Sa'id bin Jubair, daripada Abi Sohba Al-Bakri, bahwasanya beliau pernah mendengar Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an wa huwa yas'alu an hadhil ayah, dia sedang bertanyakan ayat ini, maksud ayat ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dimaksudkan ya Rasul? Wa minan nasi may yashri lahwal hadis yudilla an sabilillah itu. Jawapan Nabi, dan lain kali lain hari Nabi Rasul ditanya oleh orang lain, al-ghina, yang dimaksudkan lahwal hadis ialah nyanyian. Wallahi alladzi la ilaha illahu yuraddiduha thalatha marratin. Ibnu Mas'ud kata, demi Allah, zat yang tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, ia mengulang-ulangi jawapan ini sebanyak 3 kali. Sebanyak 3 kali. Demikian juga hadis yang lain, maksudlah wal hadis ay al-ghina, dan tidak sedikit al-ghina wal mazamir,
dan seterusnya dan seterusnya. Ada yang menyatakan yang lain, maksudnya yazi ma la yadurruh wala yanfa'uh, amala yanfa'uh, sesuatu yang tidak memberikan apa-apa manfaat. Secara ringkas, lahwul hadis yang dimasukkan dalam ayat ini ialah nyanyian. Tetapi Rasul sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda ketika ditanya tentang bait-bait syair, apa hukumnya? Lalu Nabi menjawab, asyiru bimanzilatil kalam. Bait-bait syair itu kedudukannya seperti mana perkataan, ucapan. Yang baik, baik, yang tak baik, tak baik. Ini bermakna hukum asal nyanyian sebetulnya halal. Hukum asal nyanyian adalah halal. Nyanyian dalam arti kata, yakni susunan-susunan baitnya tentulah yang diridai oleh syarak, yang boleh mengingatkan orang lupa, menyedarkan orang yang tak sedar, meluruskan yang bengkok, dan seterusnya dan seterusnya. Yang keduanya tentulah cara menyanyikannya dan penampilannya. Itu cerita yang lain, ada kaitan dengan yang ada garis-garis panduannya. Nah, adapun nyanyian dalam arti kata dilakukan, ini menjadi subjektif. Kalau saya membaca ayat ini, adakah jamaah tidak fikir saya sedang melakukan? Katalah saya baca ayat ini. Tilka ayatul kitabil hakim. Saya sedang melakukan atau tidak ini? Melakukan. Kalau saya baca macam ni, tilka ayatul kitabil hakim. Ini berlaku tidak? Atau saya baca ni, tilka ayatul kitabil hakim. Itu kira lagu ke tidak? Lagu juga. Saya baca tilka ayatul kitabil hakim, itu pun berlagu. Bila saya dah mengeluarkan suara, itu mana sudah berlagu, sudah ada lagunya kan? Jadi lagu sudah menjadi subjektif, relatif. Sebab itu di samping lirik katanya elok, cara melakukannya pun kena elok kan? Tapi kalau lirik kata tidak baik, penampilan tidak baik, atau dalam bahasa agama, yakni lirik lagunya ya kena sopan, gayanya kena sopan, penampilannya kena sopan. Bahasa yang kami gunakan dahulu, yakni penampilannya tidak boleh pornografi. Maknanya pakaian dijaga, penampilannya tidak boleh porno aksi. Porno aksi mana goyangannya tidak boleh goyangan kerudi. Nah, iya itu namanya porno aksi. Cara melagunya pun tidak boleh porno lisan. Porno lisan macam mana? Ya mungkin macam yalah macam lembu kena kejar. Jadi itu hukum asal memang harus. Tetapi jika ia merupakan wirid jamasan, ini bagaimana jika ia sebagai wirid umpamanya kalimah-kalimah thayyibah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Ini zikir, ini kalimah thayyibah. Sebab itu bacalah sesuai dengan aturan-aturan adab-adab zikir. Zikir maknanya menyebut, zikir maknanya mengingat. Bagi yang lupa, mengingati semula. Bagi yang dah ingat, menghadirkan apa yang dia ingat. Itu maknanya zikir. Uzkurullah, ingatlah kamu pada Allah. Itu bukan hanya ditujukan kepada mereka yang dah lupa kepada Allah, bahkan juga ditujukan pada mereka yang masih mengingati Allah. Kalau orang masih mengingati Allah, lalu kenapa Allah suruh uzkurullah, ingatlah kamu pada Allah? Lalu bagaimana mengingati Allah bagi orang yang dah ingat Allah? Zikrullah maknanya menghadirkan apa yang dia ingat. Semasa menyebut subhanallah, maha suci Allah, Allahu Akbar, maha besar Allah, ya merasakanlah kekerdilan dirinya,
Merasakan kebesaran Allah maknanya merasakan kekerdilan dirinya. Betapa kerdil dirinya di hadapan Allah. Karena ia zikir, hendaklah dilafazkan dengan beradab. Tapi bila ia sudah dilakukan, itu namanya bukan zikir, namanya nasyid. Namanya nasyid. Jadi dia menurunkan taraf zikir itu sendiri. Bila nasyid maka sudah jatuh dalam kategori nyanyian. Hanya mungkin nyanyian karena lagunya lagu yang baik. Lagunya apa? Subhanallah. Apa lirik lagu dia? Alhamdulillah. Kan? Mulakan dengan bismillah, akhiri dengan alhamdulillah. Lirik dia bagus. Macam mana penampilan dia? Bagus, bersosok, hanya mulakan dengan bismillah. InsyaAllah boleh. Tapi kalau umpamanya, ia kan pakaian bagus, tidak ada pornografi, tidak ada porno aksi, tidak ada porno lisan. Ya, tarafnya hanya nyanyian yang diharuskan. Tapi ingat, dia bukan zikir lagi. Jadi bila sudah dinasyidkan, dilakukan, dah jadi nasyid. Jadi dia sudah menurunkan taraf zikir. Sebab zikir ada adab-adab sendiri. Adab zikri ada. Baca sajalah kitab Al-Azkar An-Nawawiyah. Bagaimana Imam An-Nawawi mengajar kita membaca zikir, adab-adabnya. Bila sudah tidak dijaga adab-adabnya, maka turunlah ayat-ayat, ucapan-ucapan yang mulia daripada zikrullah sudah menjadi nasyid. Bila nasyid, maknanya masuk kategori nyanyian. Tapi insya-Allah selagi liriknya betul, penampilannya elok, saya kata dihindarkan dari 3 perkara. Pornografi tidak ada sebab pakaiannya sopan. Porno aksi tidak ada karena tidak tadi itu mana goyang gerudi habis ya. Dan tidak ada porno lisan. Nah, porno lisan itu dia yang macam lembu kena kejar tadi lah. Ya, insya Allah yang itu harus. Tetapi bila tidak, ya haram. Hanya sudah barang pasti ia menjatuhkanlah taraf zikir itu. Karena sudah jadi kategori nasyid. Nasyid itu nyanyian lah. Jadi yang dimaksudkan ayat ini memang hukum asal sebenarnya harus. Boleh. Tidak mengapa. Tetapi perlu dijaga. Ada perkara-perkara yang perlu dijaga. Wallahu a'lam. Itu ya mas sekalian, jawaban saya, jadi mudah-mudahan dapat difahami. Jadi boleh menyanyi jamaah, boleh menyanyi di rumah, ngarang sendiri lagu, umpamanya mengarang lagu apalah, tulislah, memuji apa ke, sambal belacan yang baru dibuatnya ke, begitu dinyanyikan sambal adoha. Asal dipunya itu, lirik lagu tu tidak ada porno lidah. Tidak ada. Tapi sekarang nampaknya susah ya nak mencari lagu-lagu yang terhindar daripada 3 ni. Sulit yang sopan. Sebab itu seperti mana kalau saya ditanya, bagaimana petunjuk-petunjuk yang dahulu kita datangkan atau nasyid daripada Indonesia di Padang, di Dataran Merdeka, dengan syekh-syekh macam tu, iaitu nasyid lah namanya. Dikatakan zikir tidak sampai lah. Dikatakan zikir tidak sampai, sudah menjadi nasyid. Sebab zikir ni ada adabnya. Zikrullah ni ada adab dia. Bukan zikrullah bukan maknanya menyebut kalimat-kalimat thayyibah sahaja. Kalimat sahaja. Sebab menyebut kalimah-kalimah thayyibah mesti ada adabnya. Apatah lagi zikir bukan sekadar mengingat apa yang kita dah lupa, tetapi zikir juga menghadirkan apa yang kita sebutkan tadi. Bila sebut Allahu Akbar, Allah Maha Besar, rasakan bahawa kita ini, sedarkan bahawa diri kita ini sangat-sangat kecil, sangat-sangat hina, sangat-sangat lemah. Sangat-sangat lemah.